بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Весет дина оха, боху Дала. Адаме весет дина оха, шен деца а, ненаца а дика хила аьлла. Адаме весет дина оха бохуш дерриг, человечествога весет дина боху маьӀна ду, бусулба валахь, керист валахь, башха дӀа а дац, хӀунда аьлча адам, человечество, иза, тӀаккха доьзалах хоттаделла хӀума ду, семейная ячейка иза, дай-наний доьзал аьлла. Цундела Дала оха дуьнен чохь долуш йолу маьршо, оха дуьнен чохь болуш болу, тӀаккха маьрша нах бахар, нехан низам, массо а хӀума а цигара хьадолалун дера, деца а, ненаца а дика хиларца весет до оха адаме, боху Дала Къуръан чохь. Деца а, ненаца а дика хилар, иза ялсамани чуьйгучу Ӏамалах ду, деца а, ненаца а вон хилар, иза жоьжахати чуьйгур волчу Ӏамалах ду. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, тӀаккха цуьнга элира Дала: «ХӀай Муса, нагахь санна шен лай шена Ӏеса а хилла, шен деца а, ненаца а дика хилахь, и ялсамане вохуьйтур ву ша, шена Ӏесаллина гечдийр ду ша. Нагахь санна шен лай шена муьтӀахь а хилла, шен дена а, нанна а вон хилахь, гечдийр долуш вац ша цунна». Цундела Ӏарафат буьйсанна, Лайлатул-Къадр буьйсанна, тӀаккха Дала массо а умматан гечдечу хенахь геч ца деш йолчу йиъ тобанах цхьаъ деца а, ненаца а вон болуш болу нах бу, тӀаккха даккхийчу къинойх къинош ду иза, гена далаза, Делаца накъост варри, маьрша стаг верри бохуш дагардеш долу, кхозлагӀа далахь, диълагӀа далахь а, оцу даккхий къиношна юккъехь лаьтташ, 700 доккха ду оцу даккхий къиношна коьртехь лаьтташ, тӀаккха деца а, ненаца а вон хилар ду. Деца а, ненаца а дика волуш волу саг ма-воьдда ялсамане а гӀур ву, тӀаккха доӀанна жоп хир ду, рицкъан паргӀато а хир ю, Дела реза а хир ву цунна. ТӀаккха вайна ненаца, тӀаккха къинхетаме хилар, ненаца дика хилар дуккха а хьадисаш, кхин а дуккха а хӀуманаш хьахезна, делахь да ша къастош долу къамел, деца дика хилар ша даьккхина къамел дан а дуй теша динехь, да а денай теша аьлчи, цунах дерг хьахор ду вай, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху, Тирмизи хьадис ду иза, тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «الوالد», да, элира цо, «أوسط أبواب الجنة», ялсаман неӀарашха юккъера неӀ хьан да ву хьуна. Ялсаманена неӀарашха юккъера неӀ хьан да ву хьуна. Хьайна лаахь, и неӀ ларъелахь, я зе яйалахь, боху маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, ахь нагахь санна и неӀ ларъяхь, и неӀ ларъяхь лууш валахь, хьайн да ларвелахь, хьайн да ахь ларвахь, неӀ ларйина ахь, ялсамане гӀур ву хьо, боху маьӀна ду цунна. Хьайн да ахь зе вай ахь, тӀаккха неӀ зе яйина ахь, неӀ дӀакъевлина хир ю хьуна, боху маьӀна ду цунна. Бакъду, да дуьнен чохь хилар, ца хилар цхьа а башхалла юй техьа цигахь? Цхьа а башхалла яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шолгӀа цуьнан къамел ду: «رضا الرب», веза хила волу Дела хьуна реза хилар, «في رضا الوالد», да реза хиларехь ду хьуна. Да хьуна реза валахь, веза хила волу Дела хьуна реза ву хьуна. «وسخط الرب», Дела хьуна реза ца хилар, Дала оьгӀазло яр, «في سخط الوالد», дас оьгӀазло ярехь ду хьуна. Цундела да реза хилар ларделахь, Дела реза хир ву хьуна. Шеко яц хьуна цунна. И дуьнен чохь валахь, дуьнен чохь вацахь, башхалла а яц хьуна. Оцу дений, наний Дала муха бакъонаш елла хьуна аьлчи, дуьнен чуьра и шиъ хьуна къинтӀера а даьлла деллехь, нагахь санна и шиъ дӀадаьллачул тӀаьхьа, и шиъ реза доццучу агӀор хьо лело воллахь, къинтӀера ца дала бакъо елла царна. КъинтӀера ца долуш и шиъ деллехь, цул тӀаьхьа и шиъ реза долчу агӀор хьо лело воллахь, къинтӀера дала бакъо елла царна. Дай-наний цаьршинна дуьнен чохь хилар, ца хилар башхалла а яц хьуна реза хиларехь, ца хиларехь, къинтӀера даларехь, ца даларехь, бохург ду хьуна аьлчи, массо а заман чохь дай-наний лардан деза боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха Суфьяну Саври кӀант ву СаӀид бохуш, Дела реза хила цунна, цо элира бара, шен да ша муха ларвира аьлча, элира цо. Цкъа шен да шега кхайкхича, цига дӀа ца хьоьжуш Ӏийр ма вац ша, перз ламаз тӀехь ша хилча бен. Перз ламаз доцург суннат ламаз тӀехь ша валахь а, шен да шега кхайкхича цига дӀа ма хьаьдира ша. Оццул чӀогӀа ларвира ша шен да, элира бара цо. Перз доцург, перз ламаз ца хаддира ша, суннат ламаз хада а деш, оцу шен дас кхайкхича цига дӀахьаьдира ша, элира бара Суфьяну Саври кӀанта СаӀид бохуш волчо. ТӀаккха Ӏамир ибн Ӏабдуллах ибн Зубайр элира, Дела реза хила цунна, шен да дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа цкъа а, я доӀан тӀехь, я сагӀина тӀехь, цкъа а шен да дага ца вогӀуш ма ца Ӏийна ша, даимана шен доӀан юкъахь, шен сагӀина юкъахь ма хилла шен да, элира бара цо. ТӀаккха Абу ХӀурайрат, Дела реза хила цунна, цо бинчу хьехамах ду, хьан вогӀуш цхьа жима стаг хиллера, кӀант, хьуна тӀаьхьа вогӀуш верг мила ву аьлла хаьттира Абу ХӀурайрат, пайхамар асхьаб ву, Дела реза хила цунна. Иштта дай кӀантий ву аьлла шекваьлла хилла иза. Мила ву хьуна тӀаьхьа вогӀуш верг, элира цо. Шен да ву, элира бара оцу хьалхаваьллачо. Абу ХӀурайрато элира, Дела реза хила цунна, бакъонна тӀера галвелла хьо, элира цо. Делан элчан суннатан дуьхьал велла хьо, элира цо. Цкъа а хьайн дена хьалха а валий дӀа ма гӀолахь, нагахь санна оцу хьайн ден маьршонна хьо хьалхаваьлла вацахь, я кӀело хийла, я новкъа хӀума хийла, я некъ дӀаяккхийла, я цунна некъ табаш хийла, я цунна некъ тобаш хийла. Милохчу агӀор цунна долчу гӀуллакхана хьо хьалхаваьлла вацахь, цунна гӀуллакхана хьо хьалхаваьлла вацахь, хьайн лааман хьалха а валий, цкъа а хьайн дена хьалха а валий дӀа ма волахь, хьайн да ваха хаалц ваха ма хаалахь, хьайн да ваха вижалц ваха ма вижалахь, бохуш, хьехар дира бара Абу ХӀурайрато, Дела реза хила цунна. ТӀаккха Яхьъя бохуш хилла цхьа дика стаг, Фадал бохуш кӀант хилла цунна, и шиъ набахти чохь хилла. ТӀаккха и Яхьъя довхачу хица бен ламаз эцалуш ца хилла цуьнга. Оцу Фадал бохуш волу цуьнан кӀанто, оцу и набахт, шай-шай цхьана чоь чу воьллина хилла и шиъ. Оцу набахт тӀехь волуш волу оцу хехочо дечиг чу а ца дайта, чоь шеллина хилла церан пеш лато йиш йоцуш. ТӀаккха шен дега довхачу хица бен ламаз ца эцалун дера, оцу чохь богуш болуш болу чиркх улле дӀа а хӀоьттина, шишан чохь долу хи хьа а лаьцна, оцу стогар уллехь, оцу чиркх уллехь и шиша латтийра бохура цо, са хьан хиллалц и хи дохадеш. Оцу шен дега ламаз эцийтан дуьхьа. Цундела боккха болх бу шен деца дика хилар. Шен деца дика хилар боккха болх буйла муха хуур дацара вайна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀан кӀант Хьусайн, Дела реза хила цунна, иза гӀазотехь дӀакхелхачу дийнахь, цуьнан воккхах волуш волу кӀант Хьусайн, Дела реза хила цунна, Дала чӀогӀа майра сайде хилла цунна, Дала майра са делла стаг хилла иза. И Хьусайн, Дела реза хила цунна, оцу тӀаман чу веддачу хенахь, оцу шен дена хьалхара эггара хьалха чу иккхинарг цуьнан кӀант ву. Цунна хьалхара, хьалха чу иккхина, тухуш йолу хӀума хьалха цунна а кхеташ, оцу меттехь дуьххьара, оцу шен дена и ца кхетийтан дуьхьа, хьалха чу а иккхина, цуьнан кӀант дӀакхелхира бара, оцу Хьусайнан керахь дӀакхелхина а ву иза гӀазотехь. ТӀаккха да бохуш дерг боккха болх бу-кх. Дас ден хьакъ доккха ду, дас доьзал хьалакхебо, дас доьзална Ӏуналла до, дас, тӀаккха шен хьакъ ду дера де, шен бохург ду, дас шен хьакъ кхочушдан деза, и хӀун хьакъ дара аьлча, шен доьзал ийман чохь кхиабарехь, шен доьзална Ӏуналла дарехь, шен доьзална хьанал сискал яаярехь, шен доьзал бакъонна тӀехь сацабарехь, шен доьзал бакъонна тӀехь дӀабигарехь, шен доьзал, тӀаккха ялсамани чу бигарехь, хӀунда аьлча «قوا أنفسكم» боху Дала Къуръан чохь, шайн догӀмаш ларде, «وأهليكم», шайн доьзалийн догӀмаш ларде, «نارا», цӀарах, жоьжахатин цӀарах шайн догӀмаш ларде, шайн доьзалийн догӀмаш ларде, жоьжахатин цӀарах, боху Дала Къуръан чохь. И лардан дезаш верг эггара хьалха да ву. Оцу дас шен хӀусамненах жоп луш ву иза, шен доьзалх жоп луш ву иза, тӀаккха дукхачу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш ву иза, цундела и жоьпалла а хала ду, къахьегам а хала бу, цундела и шен да доьзало муха ларван веза, цундела шарӀо билгалдоккху. Дехьа а, сехьа а шен хьакъ лардан дезаш ду, цундела шариӀато, тӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамело вайна хаийтинарг боккха болх хӀун бу. боккха болх дер бу, ялсамани чу воьдуш волу и хьан неӀ, хьан да ву хьуна, и Дела хьуна реза хилар, хьан да реза хилар ду хьуна бохуш долу къамел, цул боккха болх бац. Веза хилла волчу Дала вай дай реза хилар лойла вайна, вай дай реза бан ийман а, тавфикъ а, денал а лойла вайна. Боккъала шен къинхетамца доьзалш ийман чохь кхиабойла вай, тӀаьхье беркате а йойла вай. Веза хилла волчу Дала дуьнен чохь адамалла толош, шайтӀанал дӀа а дохуш бакъо тола а йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.